Vipi bro? Vipi fresh soboka. Nakona kweli. Niko fresh. Amakuya. Peti ko unze nk'uzi ndaci. Muri musmani sikingela mani gutera hati imbere gitante. Yo major big fagar man sasa. Apararante. Urumogi wakagabanya. Kandi ndabona nk'umugenzi. Rangene wahenze peti ko urumogi. Akabangi mane kandabinda gare. Ubona urumogi woroheba wewe. He baraba ya magufa ndaci. Abajama banje nuko imwahenze. Ndagwate tamanu. Ariko ngira mane ndabihebe kabisa. Cyo rwanda yari ico blame. Kuko ibyo biteze inyuma igihugu nawe. Kabisa man. Hapo sawa. Peka bapeti nyine bononeka indaki. Karahenze ntugufa gusa ndakiwazi. Yo man. Hola bro. Kwa man. Fresh kwe. Ndakubona. Naona twagaze ku mutwe umenya n'urugase rwa motari ndaki. Ujya mpeti wakumvuka ikinga. Ugarupeti n'urufa. Urumogi gwara mu mazi. Happy booster atangura kukwega. Yo, ikindi nabona gusabe ko byinywera muri uko tuzokora ikibazo witeguriye ikiwe. Niho byinjira. Niho bigira iki? Niho byinjira. Urikiwerewere ndaki. Ndakujya mupeti. Agaruke hano cyenda mubarira. Kimubwira. Kwanza yamanze kurega. Genda mubwire. Santa ntangorane. Zibahitse banyaganzi bahitse. Ngo uyoye urumogi niho byinjira ndaki. Ya bro. Asema mambo ya ndagara. Bikobye. Ndagara wazirunsi mu munsi. Oya uranwa fangasi ko bimeze uko. Oya. Petati fangasi ngene ngororo ngaha. Reka kumbwira. Fangasi namba 1. Yo. Non. Abura mpanuye ngiye kuzandara abanze ndamwe fanga. Wari bya tutwambara itazi. Abwo ndabona ari byiza. Bona kunonda birakanuna nace nkizi. Wagenda ndazi ndagara hajya kwa mama dada. Abana dada kukanso kuno niyo mbona ngari fresh. Ega urabaye hopes. Wowe ndarizi ndagara. Ngo ukina kamayo oya ni do wayironse go. Navuye mu muferenge ufise meza niyo yaciye ntaburo. Meza y'indagara. Ndavuga mambo ya ndagara zo tuzageje no kwa madolari nonansi. Reka kumbwira. Wowe utavye mambo ya ndagara wapi? No bisa. Mambo ya ndagara mambo. Sawa. Sisi na pale. Yo Jimon. Kwa man. Jimon bikusasa. Fokwe. Ndakubona no. Amakuruya. Kono uvuye muri Amerika uzanye ikikaro konda gusa. Ariko nishatura iyi. Wireze kwere nkeye nguvuye muri Amerika. Naguruka ndakuri. Nyereke iki man. Wowe afise ubwenge. Ganye ndagufise ubona n'ikidugu. Ikijumbu gibiraho gibihara. Acha black uriki ko mbona wonze raba man. Mustare wo mu Burundi Satpi. Indirimbo niwe yemeza. Jenye mbezi indirimbo ya mbere cyo ndakwemeza. Satpi. Inkovu nyinshi aho yarekanye nje. Usa n'inkovu. Warabyibona kusa n'inkovu. Nabikubwiye wowe uvuye muri Amerika mbona utagaye. Ka ukivyo kirako cyane. Iwe Achama nabiri. Igiswahili kirancangama. Mbona ndakweli. Wowe ufise imbere yawe urose amafaranga. Aya nabo ufise yireka kumbanza. Ubu twe twarubatse inzu hajya higa. Yiga iribobo. Dogo, wanu magi manda kuri feka wewe. Yiga nzi iribobo bijya. Ubu tegoti. None je santoro ubucupa man. Bitoro bucu? Twigire rero ndakwereka akazi ndagwakiza none mani oya rabucore nawe. Sambare kwe. Sambare tu. Peti nishasharira buya. Nakubwira ngo uvuye muri Amerika. Amerika yahe. Abantu namwe makasi bawemera Natona kumomora jewe. None utachewe. Aho no vuga ngo uvuye muri Amerika ko muvuye kwiba. Ndaweho je nafsi. Kwara bamenye. Ndaweho je nafsi. Kwara bamenye. Baso banyu. Nige. Ibiriza yo. Bari. Bagahura nisi. Nabona ingene Peti uwe sanse yarabuze peti uno kukurya je no guhekinya. Ushomeye tugena mu mifuko twebwe. Sha, urutwa nujya mpeti Daniel zindagara. Na amaso yaboze.